ugakora ru maretwa mega few maya ru mwetaga ciana maretwa mega few ugakora mwana ni aretwa retwa ati ona ngituika mutungatiri retwa riu no rimuhe challenge. For example, nituigua maretwa mega muno na guku taretwa ukaigua mwana aretwa Gatharia wa Mwihia. Riu mwana ucio angituika mutungatiri kana muthuri wa kanitha retwa riu no rimuhe challenge. Riu igua muthuri wa kanitha kana mutungatiri aretwa Gatharia wa Mwe no gutire retwa ritangituma mwana eke atia akore. Maundu matatu twerirwo ni Muthee Jomo Kenyatta ni ndira kumuthomithia history. 3 things are goals of independence. Wa mbere wari kuhurana na ke kai mwariganirwo ngari ni koragwo na side mirror na ni koragwo na windscreen ya ngari ikoragwo nene muno nigetha hote kuona mbere. That and thank you he kiugo gitagwo focus na he mundu oigira ati kiugo focus ungikirekania o demwe ciminaga follow one course until successful. Na ni wega muno mbunge witu for remaining focused ati ona tukiaria maundu maria mangi mothe the integral goals of independence sie thiine waku ati even now ona ngikorwo maundu macio magwetirwo tari waciarwa you are still following on kuigata urimo thiine wa mitwe ya ciana. Horai mwecimio wituruhi na urimo ne moru urimo nginya na utume ukue tene no nginya kiugo murimo ungieheria emu gitigagwo ki gutigagwo urimo tondu he mirimo irehagwo ni kwaga kumenya na nikio twi haha umuthi turaria uhoro wa maundu ma githomo no uhoro wa guthie na mbere thiine wa akiri cia ciana citu. Ni ngumwira undu umwe ciana, let me address you now as your parent. Maundu maria maingi mekika thiine wa muhuro wa rio macenjagia muturire wa mundu acenjagia muturire wake wakinya handu ukarakara. Muhunjia uma haha na ni akumwira ati he mwanake warathimirwo ni ithe wetagwo Jakubu no nginake wetagwo Esau na Isaac arathima Jakubu. Esau ni okire na akirira muno no he mugambo amwirire akimwira ati nginya hindi iria ukanogio ugutura utungataga muru wa nyukwa no hindi iria gakinya handu unogio ni icoki riake ni ukariga thi. It is very difficult in life to change something that you are not comfortable with. Angikorwo we sawa gukorwo gwaku guikarite uria guikaire you cannot put effort gucenjia kundu kuu. Ciana angikorwo we sawa kugiaga grade ya thi gutire hindi ugacenjia grade iyo. So I want to challenge you all of us nitutwike uncomfortable na haria turi tondu gukorwo twi uncomfortable na haria turi is the first step towards gucenjia hau ukoragwo. Twika uncomfortable kuona meciiri yange kuingagira ngari na gwaku gutingagira utwike uncomfortable no rakare uthomithie mwana na hinya na uge ona guku gwakwa no gukaingira ngari no ni kuri ngari cia kuhungura na ngari cia kuhamba uge ona ni guku gwakwa ni gukaingira ngari cia gwikatia twe hamwe ni kuri ngari mundu ugijuga ugera ti kumenya ngari he ngari ugikira ndarasa he ngari wonaga ndarasa na he ngari wonaga ruwi ni uguo acio matwaraga ngari ta icio ona one ciana cia andu tawe. So be uncomfortable. Let us be uncomfortable. Na nikio turoiga o haria mwana okiria Ngai ateithĩtie mwana akagia na tondu Ngai atuheaga hoti ngurani ona ngirora ciara ciakwa cia moko citiganaine he gaka kanini biu. That is why we are saying ona mwana agia D kana agia D minus, please make sure ndakarugamire hau. Mweshimiwa witu ni aratu support biu na basari kuingira kiharo technical kuingira other TVETs na kuingira university kana college ile ingi ciothe, but make sure mwana waku ndagatirihire githomo giake form 4. Twi hamwe tunyorokie kiharo na ni wega ukorwo ki appreciate you where you have to be uncomfortable. Reke ndimwe karugano kanini ka muturira wakwa nigetha njikare thi. Nie ndi sukuru grade iria ndageire njega muno between form 1 na form 3 second term yari grade yetagwo D. I want to push some hope into a child somewhere. Grade yetagwo D kana DOA. No twi form 3 second term he kaire tukaumire thukuru wetagwo St George's High School kuria Nairobi
gage transfer gage oka thukuru itu tondu nie thomeire day school etagwo ACK St John Gatodore Mixed Day Secondary School. Day school cie chochaga muno na maritwa na kaire tukawire ya ga transfer ira gage oka thukuru itu kirathi gitu kiare na ciana 51 na twaigaga desk igere 51 ungigaira na maita meri kumanisha he mundu waikaraga wiki hatari na mundu ungi na nenie na riu kairetu nigoka ndiwe kana wanje riu kuonera kirathimo na guku kunene kairetu nigoka na o haria kangeikara ni haria ndi na kare kairetu gathaka muno ngira na tondu gwitu airetu ni mathiaga kundu kunene muno magithie thukuru riu ni twakoragwo tumenyerete miruke miinge we ya thithino kununga njuire he mundu ungi urathire arathambia blouse yake aranika kundu iratogererwo ni ndogo miruke yo yothe those cocktail of smells ciokaga riu kirathi gitu riu ane oka kairetu koe gwithamba na kehakita tumaguta wega na mwathani akandeithia o toria Daudi augire ati utho unjaragira metha mbere ya thu ciakwa akinjarira metha ya kairetu gaka mbere ya ciana ici ingi ciothe no riu nie kuria nyumite tutiare na ati tutiare athini ona ngindora nyindi hana mwana wa muthini tutiare athini we were not poor we were very poor ni we ngorani ya ukoro we muthini na ukoro we muthini we gatu ati ona athini mahea ngerekano na ni muiguagirwo tha ni athini ni kumuhoera mamuhoyagira mumakinyire riu ni ndagaga ciringi 10 cia kwenjwo after week iu nikio nyenjagwo turo taru ndi hakuhe kwenjwo ringi nigetha nyenjwo maita maingi fiu kwirihiria hindi ria itare na kanyamu no riu mahi maigite system thiini wa thukuru itu ati nigetha ugie kamuhiki kou cukuru no mwaka okoro no hoti wa gukagurira either ngumu kana kuota ya mugate o muthenya na ciaumaga ciringi 4 na thumuni ni ndingi afford angikondaga ga ciringi 10 cia kwenjwo after wiki 3 ri no ciringi 5 nguo no muthenya riu nie na maitho makwa ngirorera kahiki gagithie na gakiingirio box ni kihi kingi hau neho ndanyitire fiu uria kirikanio kiugaga ati Jesus wept ati he maundu mangikuhanikira muhuro wa riua urire ona ngikoo mwana wa Ngai riu ni wira wako wari wa gwithamba rucine ngathie ngaikariria mundu kamuhiki gake kaundu koru muno nitagutwira ng'ombe igakamwo ni ungi no ndiamenyaga ati out of that humiliation Ngai afangaga maundu ma laini nigetha ndakare thome na kio ngahota kwaria na andu akiharu muthenya wa umuthi tondu nducio ni wandakaririe muno na ngira ngurithĩnjia atia how will I revenge ngira nie nguthoma na kio ati kairetu gaka hindi ciothe result ciauma ni kaririraga kathuraga kirimu niki na haha hena genius nie ngithoma nginya ngitoga kiongo umuthi uyu ngithie thiini wa honors board ya thukuru wetagwo ACK St John Gatodore Mixed Day Secondary School. I was the 3rd person to get a university entry grade from that school. Dasenjirie grade ya D+ to a strong enough B that enabled me to take a science course within 1 year. Niki kurakara marakara ni mega tomokumia Yesu Kristo gotire hindi ugacenjia undu uria we comfortable naguo. We must develop some godly, holy anger kurakarira maundu maria matarathie wega thiini witu wa muico tugithoma tweragwo nie twathomire hindi ya Moi na kiama kia Moi getagwo ki Kanu ne igana mathire kuinira Kanu fara aciari ne igana twathire kuinira Kanu fara tokagiriria karatia mutikinyoni oguo ora twainagira Moi ni Moi turainira twainagira Moi atia aya mutikinyoni ora twainagira Moi ni murainira Moi ni murainira Moi. Very good.
wa muico njere mheshimiwa witu ungikaga gucemania na Caitani umenye murorete njira imwe. As long as you don't meet with the devil, then you are moving towards the same direction. Ona waina inio na wahurwo turi onawe na ni turamenya turacemania na Caitani tondu tutigerete njira imwe na Caitani. Thank you. Wabikerere akiora wabikere. Wabi makofi tonyorokie kiharo. Tonyorokie kiharo. Kwa sasa ningetaka kumwalika ACC naye akuje ili aweze kutufanyia introduction na kutusalimia. Wapi makofi ya ACC, tumpigie makofi. Karibu sana sana. Asante sana. Mheshimiwa wetu na wageni ambao wameandamana naye na ashiari murega Ngai ni mwega ende shote. Jina ni Ombati. Ombati ndio mtakumbuka kwa urahisi. Ombati ndio ACC wenu Kiharu. Sijakaa sana. Pia mimi nafurahi at least nimepatana na nyinyi kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa pia namuona kwa mara ya kwanza. So it is a privilege. Bwana Joe na kuonanga kwa mtandao, meeting you for the first time. So it is a privilege. Kwa hivyo pia mimi nimebahatika siku ya leo kujumuika pamoja nanyi ili tupate kuboost mambo ya elimu. Lakini kabla sijasema kitu, kuna wale ambao tumeandamana nao ambao tunafanya kazi katika National Administration, tutasimama tu tupunge mkono. Mahali ambapo tupo. Hiyo ndio timu yangu ambao tunashirikiana katika kufanya kazi. Namna watangulizi wangu wamesema that kulikuwa na vitu tatu ambazo ambao marehemu Kenyatta alikuwa anataka kueliminate. Na ujinga ilikuwa moja wapo, ignorance. Na kuna tofauti ya upumbavu na ujinga. Kenyatta alisema tunataka kueliminate ujinga. Ujinga ni kitu ambacho mheshimiwa anataka kufanya saa hii. Analeta pesa, tuna boost masomo, tunatoa hiyo nini? Ujinga. Lakini upumbavu hata ufanye nini huwezi itoa. Hiyo unazaliwa nayo. Na upumbavu ni hii. Pesa iletwe, mtoto wako apewe, asome, na wewe kama mzazi usimsukume apate kusoma. Hiyo ni upumbavu. Tuko pamoja? Kila mtu afanye jukumu lake. Mheshimiwa tusaidie masomo, lakini sisi kama wazazi we make sure that our students take that masomo seriously. Jambo la mwisho. Upumbavu pia ni kutoa mtu kwa kiti ambaye anakusaidia, uweke mtu ambaye hatakusaidia. Hiyo ni upumbavu. Tuko pamoja? Utoe mtu kwa kiti ambaye anaweza kusaidia, uweke mwenye afanye nini? Tunapoelekea uchaguzi, we maintain our unity, we maintain our harmony, lakini pia tutumie nini? Ngai amuradhime. Wapi makofi, wapi kelele yake, wapi kelele yake, wapi kelele yake. Tumpigie makofi, tumpigie makofi, tumpigie makofi. Haya, tumpigie makofi, tumpigie makofi. Tonyorokie kiharo. Haya, kwa sasa ningetaka kumuita msichana ambaye ako na talanta hapa. Ameimba wimbo mzuri sana.